siya ngasekuyivaleni sivala ngenote ephezulu man UCRFM 97.0 MHz kuPastor T Mabandla emveni komboko siya ngasekuyivaleni su ay Shoo. Hey. Ukunga man. Sure. Siya ngasekuyivaleni Mphulaphuli weSRFM siya ngasekuyivaleni sisemvuselelweni man Mphulaphuli weSRFM UCR le 97.0 MHz sifuna abantu bamba ababini nabathathu abathi mfundisi Mabandla oh you are not alone Mphulaphuli weSRFM xa sivala sasibamba pha ku 082 092 0901 abathi mfundisi Mabandla you are not alone sure. Shoo. Ay.
Mphulaphula se-USR FM. Molo Pastor Mabandla. Molo yini ekhaya. Unjani? Kose siphethe ngenceba mkhonzi kaThixo ninjani kodwa? Siphilile mfundisi akhonde ucacosile. Oh mama. Indongo zeJerusalem zidelekile. Benikazi indongo zeJerusalem inhliziyo le yami. Yini ma? Hamba kakuhle mfundisi sawushaya fana Bithamas. Nkosi kusikile. Magazini. Nkosi mkhonzi kaThixo. Siyabulela mama. Amen. Alright mkhonzi kaThixo siyabulela. Amen. Yes Mphulaphula iyazivela nawe into bana sesiya ngasekuphumeli ngelixesha ndifuna ke ngijonge phapha into bakuthiwani na ndikhona Pastor T ndikhona enkqubeni ngimamele Ncinku ndilapha eCanzibe kumhlobo lapho le Ncinku Simabaza awukho wedwa akulaleki ilizwi likaNkulunkulu lisitsho ndikhona ngiseCanzibe ngimamele ukutsho kukaNkulunkulu. Ngalo photo phelele photo khona photo ikhona enkqubeni ndingumester Mlomelo mjeka photo ndikumamela photo imvusalalo ndikumamela cha ndikhonze mna photo hayi andikhonze photo mna hayi ndikumamela cha ndimamela imvuselelo photo hayi andicawe mna photo. Oh yes uthupha Mphulaphula pha nitajoyina kumazwi amnandi kangaka Thabo Mbeki lihleli nawe enkosi Pastor Mabandla intshumayelo emnandi yizani sonke Mphulaphula mandiphume mina